Tuni hin chate khoukhahna thudol a houlimna inei nom uvin ahi. Adehsetna tunia ihoulimna nom u chu ahile chate thunun ding dan lampi hi ahi. Mi tamtah, nu le pa tamtah hin achate hi athunun jou pon ahi. Hiche hi ajeh tamtah um ahin, hiche ajeh tamtah ho lah a chu phabep khat hi itile cha hi kithunun jou ding ham ti hi isei nom u hi ahi. Amasapen tah a isei nom u chu ahile, nacha nangailutna ahile lungset val hih in ti hi ahi. Mi tamtah in acha alungset val jeh in, acha adot val jeh in, akidot khel in, akilungset khel in ahi. Mihem lungset chu ipi dinga thilse hiding ham? Amavang ingailut jeh a chu ahinkho isem ding chu thupi ahi. Ahinkho sem ding donlou leuva lungsetna, khotona, ahiloule dotbolna musah louhel ding hi ahi. Chate tamtah setna hi ipi jeh ham itile, anu le apan alungset val jeh hi ahi. Nu le pa ten phatechan ngai uvin lang, nacha chu nabol gim nom louva, naseh gim nom louva, ahiloule discipline a nakoi nom louva ahile, nangailutna chu adihlou tina hi ahi. Icha ingailut jeh a chu akhonung hinkho ding kisempeh ahi ahi. Adihtah nu le pa ten acha inaote hinkho isem diu hi, i umlou nunga jong ama chang kipo thei dinga icha hi semdoh ding hi ahi. Hijeh a chu icha chu ingailutna ahile lungset val lou ding hi ahi. Nalungset val a ahile, nalungsetna chu aman akale langa amanchah ding hi ahi. Anop nop ma hinkho manna amanchah ding hi ahi. Hijeh a chu nu le pa te jah a isei nom u chu ipi ham itile, nacha nangailutna ahile lungset val hih in, thununna noiya koi in. Ahilouva le seh gim dom in, ti hi ahi. Tengle anina a isei nom u chu ipi ham iti ahile, nacha thu thun nung hih in lang, nang thu thun nacha chu nunsah jo in. Minu mipa tamtah toh tun tonga beihel a, achate anga akiphinsah uva aum jiu hi kipoh dan dihlou hi ahi. Acha chu anu le apa koma kiphin phin jeng dinga um hiding hilou hi ahi. Anu le apa chu nu le pa hina a angailut ding, ajabol ding hi ahi chate chun. Chuti cheh louva apa amu popo, anu amu popo kiphin a, anu le apa sulunggim gunset a chate umdoh chu chate themmo hilou hin, nu le pa themmo hi ahi. Chujeh a chu ichate chu i anga kimoh phinsah sah lou ding. Ajeh chu manlou a thil neocha cha akiphin uva ahile ajo tengle thil lentah tah akiphin ding, najo jou lou ding hi ahi. Chate kasei nom chu ahile, chate hin adeidei bolpeh ding ahipon, angaichat chat bou bolpeh ding hi ahi. Minu mipa chun ichaten ipi angaichat nam? Hichu phatecha vetna, hiche ho chu neh le chah hita ta, sil le chen hita ta, thil le lo hita ta, angaichat ho chu angaichat dungjuiya inei khamkham a bolpeh ding ahin, ichaten angeh ngeh ham, athum thum ham, neh le chah hita ta, ahilouva ahile thil le lo kichepna hita ta, thil dang dang hita ta, athum thum chu pe ding hilou hi. Ajeh chu chapang in ama a dinga thilpha le thilse chu ahet khen lou hi ahi. Chujeh a chu nu le pa tamtah in ichaten angeh ngeh ham, athum thum ham chohpeh peh jeng ding igot u chu ichateu isuhset nau hi ahin. Hiche chu gelkhohna dihlou hijo hi ahi. Chaten nu le pa nei le lam ajabolpeh lou nau, sum le pai ajabolpeh lou nau hi ipi jeh ham itile, nu le pan chate in adeidei chohpeh jeng ham, athum thum bolpeh jeng ham, hiche ho jeh a chu chate hinkho tamtah se ahi ahi. Hia chu tuni nikho a isei nom, anina isei nom chu ahile, nachaten adeidei chu bolpeh hih in lang, angaichat chat ho bou chu bolpeh in ti thu hi ahi. Chule, achaina isei nom chu ahile, nachate khonung hinkho ding nagelkhoh a ahile, discipline noiya napoh ngai ahi. Thununna noiya napoh ngai ahi. Cha kithunun lou chu ahi iti a lolhing lou hi ahi. Mi lolhing tamtah ho hinkho hi veleu chun insunga anu le pan discipline noiya apoh ho ahiuvin ahi. Chate chu anop nop seisah lou ding, anop nop bolsah lou ding, anop nop a umsah lou ding. Mi tamtah in achate chu, ei, chapang ngol nalai ahin, ipi isei a lap lou, atiuvin ahi. Chapang ngol nalai ti ding ahipoi. Aneo a kona chu bol ding le bol lou ding, sei ding le sei lou ding, Ti chu phatecha hela, umdan, chondan, khandan, kitup tah a i chate chu, aneo a kona putup got jo ding hi ahi. Houin sunga iti um ding ham. Ahilou, ahile taopehna, insung maicham sempehna iti um ding ham. Ahilou, an nehpehna iti um ding ham. Chuteng le, lekha sim phatna iti lekha sim ding ham. Aneo a kona chu phatecha, aphat phat cha um ding dan chu phatecha seipeh a, discipline noiya i chate chu koi ding hi ahi ti hi ahi. Hiche tunia i houlimnau hi, chate thunun theina dinga, thil thum ihin sei ahin. Akhatna a isei u chu ipi ham itile, nacha na ngailutna ahile lungset val hih in ti hi ahi. Teng le, anina a isei u chu ahile, nachaten adeidei bolpeh hih in lang, angaichat chat bou bolpeh in ti ahi. Teng le, athumna a isei nom chu ahile, nachate thuthun nung hih in lang, nang thuthun joh nachate nunsah in, nachate chu thununna noiya khoukhah in ti hi ahi. Hia chu tunia i houlimnau ana ngai ho jouse muntina dehset a minu mipa te ho, nachate ho na thunun jou theina diu le i thunun jou theina diuvin Pathen in i houlimnau phatthei eiboh peh tauhen.